geliyor biri oradan. Bir ay şuraya kaçtı, Özkan yok. Bir ay sola kaçtı. Benim 5-6 tane. Nasıl vurdum lan? Yarak kürek yerlere gidiyor BB. Hacım BB böyle saçma sapan gidiyor. Nasıl vurdum? Direkt koluna geldi. Ben atayım, sen harcama fazla. Bende 2 şarjör var çünkü. 25'lerde 50 tane mermi var yanımda şu an. Duymadılar mı?
Yolla. Duvara çarp.